Үөһээ Бүлүү улууһугар турбут ойуур баһаардара хаһааҥҥытааҕар да улахан хоромньуну аҕаллылар. Боотулу уонна Мэйик нэһилиэктэригэр уоту умулларыыга бары күүһү туһаайаллар. Салгыы кэлэр сюжетка. Үөһээ Бүлүү улууһугар бүгүҥҥү туругунан икки сиргэ улахан ойуур баһаара буола турар. Ол курдук Боотулу нэһилиэгэр 104 648 гаалаах сири уот сиэтэ. Бу баһаар билигин эргитиллэн турар. Манна барыта 119 киһи үлэлии сылдьар. 5 сылыттан умайамматы билиҥҥи умайа турар. Ол курдук үс нэһилиэнньэлээх пууҥҥа угрозалыы дьибитэ ити Боотулуу, Көтөрдөөх уонна Сургуулук диэн нэһилиэктэргэ. Ити билиҥҥи туругунан ити барыта ууллан тураллар. Нэһилиэнньэ пууннарга угроза суох. Утары баттааһын дьонната мин полоса тардыллан бүтүннүү бэлэм тураллар, оҥоһуллан бүтэн тураллар. Онната барыта манабыл үлэтэ бара турар. Күөдьүйэн тахсар кутталлаах Мэйик нэһилиэгин ойуурун баһаара 17 537 гаа иэннээх сири сиэтэ. Билигин бу баһаар эргитиигэ 114 киһи үлэлиир. Ол иһигэр Амур, Омскай уобаластартан лесавиа тэрилтэ 70 үлэһитэ кэлэн баһаары бохсор үлэлэри ыыта сылдьаллар. 15 пожару локализация и, возможно, 13 пожару на этой неделе будет тоже локализация. Ну, думаем, что к концу нашей командировки будет пожар ликвидирован. Улууска өрөбүл күннэргэ түүннэри-күннэри улахан ардахтар түһэннэр буруо аҕыйаата. Ол курдук күүстээх ардах Быракаан нэһилиэгин сиригэр турбут улахан ойуур баһаарын умуруорууга төһүү күүс буолла. Бу баһаар уопсайа 38 754 гаалаах сири сиэбит. Манна уоту умуруорууга 24 киһи үлэлээтэ. Быракаан 18 нүөмэрдээх Быракаан улахан баһаара бэҕэһээ ликвидация бэриллибитэ субуотаҕа. Онтон миэнэ буола бу 13 нүөмэрдээх баһаар Мэйиккэ ити бүтэһик түмүктүүр үлэлэр бара туралларын. Билиҥҥи турук туоҕунан икки тыраахтыр үлэлиир Мэйик баһаарыгар. Олор ситэри ситэриллибэтэх туохтары мин полосатын түһэрэннэр ситэриэхтэрэ бүгүн сарсын. Буквально сарсын ыалы бүтэриэхпит диэн былааҥҥа турарбыт. Мин полосатын түһэрээһинин. Онтон ол мин полосатыгар уоту көрсөөһүнүгэр отто үлэлэһэллэр билигин. Тустаах үлэһиттэр атырдьах ыйыгар уһун ардахтар түстэхтэринэ, баһаардар умайа сытар күрдьүгэннэр намыраан барыахтара диэн этэллэр. Александра Григорьева, Таисия Семенова, Алексей Старостин, Александр Адамов, Саха телевидениетэ, Үөһээ Бүлүү.